Ahí están, ahí, mira, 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 mira. ¡Ah, ya es que Pepillo! Papi, ponte para allá, vamos a aprovechar antes que llegue Danielita. 1, 2 y 3. ¡Qué linda! Lasaña, tostones. Esto de mi sobrina, que está hecha una cocinera. El pollo para mi hermana en el, ¿cómo es? En el barbecue, que le quedó riquísimo. ¿Lo hizo Daniela también? ¡Wow! Uy, eso me lo como yo mañana. Mira, thank you. Vamos a tener garlic bread también. Este es el pollito y vamos a comer flan también. Lucy. Papi, ¿te va buena la comida? Sí. ¿La acabaste? Si tú no me has servido. Daniela, I love you. Antes tenía pío. Thank you for coming. No, y Luis tampoco. Adita. Sí, conmigo, hasta Adrián. Mira, Daniela, la guitarra, por favor. y mío. Es que yo no puedo a veces por él. Ok, vamos para afuera. Papi, déjame darte un jacket. Vamos, vamos. ¿Ya hiciste la sobrana? Estamos en eso. Vengan. Ay, no, Vete. pero tú sabes, es un problema con nada. Esa silla está. Yo lo quiero hacer. Porque eso es de tierra. ¿A dónde van? Para hacer el fuego afuera. Ah, bueno, bien suavecita. Yeah. Oye, Ada no se pierde nada. No le digas no a Ada, que ella dice, para allá voy. Igual que yo. ¿Qué? Me ponen una silla de ruedas, que para allá voy yo en una silla de ruedas. Eso es una cosa. Cuidado bien. ¡Uy, mira qué rico! A él. ¿Dónde está Adrián? Oh, Adrián está afuera ya. ¿Ya probaste ya la guitarra? Déjame. ¿No hace frío afuera? No, está bien. Mira, mira por ¿Tú Vamos quieres para sentarte allá. allá? Sí, dale. Allá. ahí asiento. Sí, pero Sí. bien bajito. Me queda un papel, se queda aquí. No, tú sabes. A esta mano. Vamos a llevar esta. Puedo ir por. It's like a slow. Está bien, mamá. ¿Está bien? Ah, ok. ¿En inglés también? ¿Cántalo en inglés? No, yo sé lo en español. ¿Oh, sí? Sí. Oh. Ok. En Spanglish. Ven, Señor. Pues ven, Señor.